Ó adoror Arkan, ó adoror Arkan, tor dhoilla cúndor zaga nái duniyat ar ekkán. Adoror Arkan. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Me 2024, roibar. Duniya bórot asé de tamám Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot Mondu Busidongot soledde hálotor uore. Foila hóbor óiye de, ehón foijjonto Busidongor tounor bútore, tounor atrafor mazé 1 lak foijjonto Rohingya ókkol accíl de ítararé goto foóru zalem Mog bagiye nosol huci jenosaid gorí baade guñça tounore oin dórai di manúic ókkol begór betor ói giyói, ziínoré kobza gorí baade ehón hoçé raikké, hon zagat raikké, honnúa hoçé asé, iín foijjonto nizor nizor femili ókkole hóbor nofar. Aijja foijjonto hóbor mukammal nofadde honnúa hoçé asé de híyan. Túramura kessú hóbor faileyó ze ziyót asé, híyanor mazé hozon asé, honnúa asé, híin hoói faredde. Ar zagar hálot, ar zagar híine nozaner. Kiyólla hoiyek zagat foijjonto manúicoré raikké, héçe bútore beggúnottú bicí musibot, perecani, dhoror hóbor óiye de, zibá Taimmahalittu dhái uggúa birir dhála baiyaré fossím mikká Mondur uzu aibólla murar bútore góille de híbar hóbor ehóno honikká nozaner. Ar ehón ehón zalem Mog bagiye kessú kessú bídiyo ókkol zaga zagattú niyaladde asé goto hailla lóti. Bídiyo hínor mazé sirif hom hom manúic loiyaré hítarar moksód fura óibolla Rohingya zuban loiyaré Rohingya ókkoloré sáhara diyé, modot goijjé Mog bagiye. Ar Rohingya ókkol ehón hítara Mog bagir sáharalla bóliyaré zorurot foijjé de híyanoré duniyar muntu puruf goríbolla gorédde. Yárbaade bútore hodún hodún mari félaiyé, hodún hon hálotot raikké, yíano honikká pakka gorí nozaner. Ar kessú kessú endilla yó hóbor asé de, Busidongor Ulape aró oinno diyan ekkán fara, ziínor mazé Rohingya ókkol accíl, hítara Mog bagir loiyaré hotá hoiyé, honó ottór mazé Mog bagiye taráre dubara zulúm nogoríbou, ar nizor farar mazé nize zaiyó faribóu, fara híyanor mazé honó ottót manúic óti, fara óti, elaka óti Mog bagir kontrolor mazé táibou. Ar ehón manúic híin Busidongor doin saide zaileyó Mogor hotábattára Mog bagir loi ittifak gorí baade wafes nizor farar mazé ai faribóu hén hoiyó hotá soladde yíano hóbor faa giyé, zendilla Ulape. Aró diyan ekkán fara asé, ziín tounor atrafor mazé. Yárbaade tounor bútore rekua ókkol asé, héndilla duwá uggúa rekuaye yó hotábattára solar Mog bagir loiyaré hotábattára hoór manúic, ítara yó héndilla ittifakor sáñte tái faribólla, wafes zai faribólla. Ar ze manúic ehón doómmikká Sindipra Yonsóngor elakar uzu ligiyé goi, manúic ín ehóno hon hálotot asé, ar hítarar sáñte Mog bagiye ki ki gorér yíano pakka gorí honikká hoói nofarér. Ar zodi kessú maincé yían hoói failleyó ítara koumor somajor bútore zanai noder. Ar eddúr foijjonto hóbor asé de, héndilla kessú maincé nomaindigi gorér, ziín age lótiyaré Mog bagir fúañti accíl, ar ehón furafuri Mog bagir hímayotor mazé manúic ínoré intizam goríyaré hítarar hál haliyoto tarar zimmadarir tole sóiyi gorí dibou hén hoói kessú kessú maincé hotá hoódde asé. Héçe bútore Rohingya Dong, Sin Dong, Kuain Dong, Aliyong, ar kessú endilla tounor rekua ókkol zendilla óibo goi, zar zendilla niyot moksód accíl, héndilla mukammal fura noóileyó kessú kessú fura óiye. Mog bagir Mog zatir moksód Mog bagittú fura óiye, Bormar hókumotor moksód hókumotottú fura óiye, ar kessú Rohingya ókkolor moksód zat zat moksód tattú tattú fura óiye. Ehón duk faiyé de, borbad ói giyói de, jenosaid háiye de, tobá ói giyói de, am Rohingya ókkol ziín honómikká moksód sára accíl híin, takriban 1 lakor uore manúic ókkol begór betor, yárbaade haróttu hozon moijjé ar haróttu hozon duk faiyé, iín pakka gorí hoói nofailleyó zorur boro nuksan óiye. Yárbaade ar hodún maincóttu arekkán moksód accíl, moksód yíano fura óiye. Hítara wokto iín hoóñttu óibo híanoré sai táke. Zendilla Taimmahalittú cúru ói binná 8 baze lótiyaré raitor 12 baze fán foijjonto toun furiyaré sai zar goi de woktor mazé thaim híinot ekzon loi arekzon kol goríyaré endilla hodún voice record social mediat Rohingyar somajot duniyai bórot tuli diyé, ziínor mazé dec no bañti dec báñgi giyé goi, manúic no motti manúic mori giyé goi, fara no futti fara furi giyé goi. Endilla kissú hálotore duniyar muntu, Rohingyar somajor muntu social mediar mazé tuli diyé. Ziyánor zoriya hímmot accíl dé, íbattú yó hímmot báñiyaré añçurot báñgi giyé goi, kufó giyé goi, ar ziyót mazé mamela noó, híyanor mazé yó híba héçe niyoliyaré dórforar, ar manúic zikká zar íkka zaibálla bóliyaré kucíc goijjé, híba yó dode héçe bútore góli giyé goi. Híyar age endilla ekkán hálot foida óiye dé, ítara híyan gorónor moksód siríf Búsdongor mamela yián ónor hodún maincóre ilzam dibolla, hodún maincór zoriya mamela yián óiye dé, hén hoibár moksód loiyaré ham iín goijjé dé. Ar eddúr lamba lamba rekód, endilla hotábattára iín keéngorí hoói faijjé, aij foijjonto aijja 3 din óizar goi dé, manúic ziínor uore musibot aiccé, perecani óiye, ar manúic ziín jinosaid háiye, iínor 1 minit foijjonto nizor femiliye aijjó hóbor loi nofarér. Mogor baar decót baáre asé dé hodún maincé nizor moksódoré fura goríbolla ham yíanoré mouka loi tezor sáñte goijjé. Fúañti fúañti ítarattú nizor maa baf óileyo, nizor aijja faijja egana gucthí óileyo, Arkanor mazé asé dé maincóre hoiyekkán adotolla bóliyaré dei nofaré. Kiyólla ítara zendilla hoór héndilla uitará nomaner, ziín Arkanot asé ítara. Ítara hoói faredde ítarar uore zulúm hone gorér, keéngorí gorér, kiyólla gorér, ar zulúmor hélaf notíyaile kessú noóibo, tíyonnánor mazé eddin moribó, notíyonor mazé foittó din moribó, hén hoói hítara nizor fáisala nize goijjé, héttor fáisala híyan hítara kiyólla goríbo hén hoói híba nizor egana óileyo, faijja óileyo, nizor femili membár óileyo, hodún manúic ziín baár kúle táiyaré lamba lamba hotá hoói hoói koman ókkol der, hókum ókkol gorér. Lamba hotá iínor fottí alfazor mazé ar zonor gibot, ar zonor bodnai, ar zonolla hóraf ilzam ókkol der. Ar hodún asé koumor elómdar, zanoiya, buzóiya hoóiyaré etodin fán luwai accíl, ziyóttor mazé hálot bicí hóraf óigiyoi goi, lak lak manúicor uore nosól kúci goríyaré ekkán hálotoré ar dhíla gorí félaiyé, fúañti fúañti niyoli giyé goi social media, WhatsApp universityr mazé. Híine endilla nosiyot ókkol dedde, endilla nogoittó beétor óito. Yar age gelde 40 bosóror age ki óil, 80 bosóror age ki óil, ar héndilla road map iín nogoróne ehóno golti goijjé, boro golti goijjé, ar goltir zoriya iín óiye dé hén hoiyaré boro boro ilzam ókkol lagai der. Hákikot etodin foijjonto cópponot accíl, atikka gúmottú tám faiyé, hétunor mazé dekédde bicí mouka zargói, ziín dei nofaredde manúic asé, hítararé dhoilla bodhoilla gali guluc goríbolla, ilzam dibolla, ende duror mazé mobail thani loiyaré hoówa cúru gorí diyé. Alhamdulillah, dec duniyait baáre bútore kessú Rohingya ókkol asé héndilla somojdar, elómdar, buzóiya, zetará zane hítara ódode zendilla yián hone goijjé, kiyólla goijjé, keéngorí goijjé, iínor hákikot zane dé tolla hítarar zubanottú, hítarar holomottú mehénnotor mazé asé, ze honó surote fisé ze nobouk goi age koumoré basai luwa foredde, ar tarálla kessú gorá foredde, hítararé homaz kom oinottú, gulittú, ducmonottú héfazot faibolla dec duniyaré buzái farouk, yá nize kucíc gorí farouk, lagatar gorát asé, ziínor asór daházar. Ducmonottú yó kessú no kessú juab diya forer, thaim hóssa gorá forer, duniyar muúntu kessú no kessú hámaka ana forer. Manúic íinoré hoçé raikké, hoçé nigiyé, keéngorér hén hoói ekki ekki sóbut ókkol ducmonottú diya forer. Ar hítara uáno hoói faredde mamela yiánor mazé ar zonoré ilzam dibolla honó doliló nái, woktóyo nái. Zani fúni Mog bagiye, Mog zatiye goijjé dé hoói faredde híyan. Fúnoiya buzóiya Rohingya báibenain beggúnoré assalamu alaikum.